Alani tapahibul ma rohata, tapasahat ma saluhut na sadirita, tuadopan itu hata, martangiang nahohom mahita, di bagasan rohata ganup. Amen. Marhiti-hiti gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni toddi porbadia, na manopalangit dohot tanoon, di pasaurma damena tutoddi muna, amen. Martuama ganup na makabiyari Jehovah, na lomoro hasitutu diaka patikna. Hamoraon marlubi-lubi di bagasan jabuna, jalakot do hati goranay rodi saliling-liling na martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang, hodo na mga turhon pardongan saripioni. Di da hodo dongan namion, royat no di saputra si tijak, dohot Julia Susan, boru raja gugug, na marsakap naing marbagas, jalan na rodo na sida mangido pasu-pasum, marhiti-hiti huriamon, say tatap manasida, di bagasan asin ni roham, jala pasu-pasu manasida, marhiti-hiti holong ni roham, say rajai manasida, marhiti-hiti toddi porbadia, say jalo matangiang namion, alaasi doho tolong ni roham, di bagasan gowar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu, marede mahita. Yesus lebatas sayun luotan, obiat kasih sehatmu, nabi nubus bimudanu, dia matonun, tangan namimu. Nalambok do haholongoni jala nasorta. Dang tengah jaladang di paburnang-burnang dirina. Maradat situ tudo haholongani. Dang nahut. Dang olo pangarimason. Dang di pajujur na jahat. Asa kolan tolu donahot, ima haporsiaon, pakirimon, dohot haholongan, alay haholongan do naubalga. Martua maganup na marsi haholongan di bagasan Tuhani. Amen. Marede mahita. Pasu-pasu tongosonmu, idon-idon kantami, suruton dimnabadi, usur maman rohani, agong-gongmu, songkong batu rohako, udan sayonan maneti, kuisan diriku. Martangiang mahita. Dame di bata na sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga rajay ate-ate dohot pikiran muna. Di nalaho tumangihod dohot na mangulahon. Hata ni Tuhan de bata. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas marihita sa luhod na. Di hamamang dohot tamin ang kuriya ni Tuhata. Na hinaholongan di bagasan gowar ni Tuhata. Tuhan Jesus Kristus. Di ulaon parsoran las ni Rohata. Di naong tauduruhon anak dohot boru ni Huria ni debata. Di bagasan pakirimon na mangguluhita sa lukod na. Secara khusus dihamu keluarga besar si Tinjak. Dohot dihamu sa lukod na keluarga besar Raja Guguk. Dohot akka naniotang na. Dihamu akka mang dohot taminang. Tapatubigi humahata ni Tuhata. Di parsoran di pamasumasuon. Di anak dohot boru ni Huria ni debata. Atas nama Royatno Dedi Saputra Sitinja, dohot Orwana Julia Susan boru Raja Guguk. Hatani debata nagabenaskah di pamasumasuon na sidana dua.
di bagasan sadarion, imahatan itu hata, natar surat di suratnya Apostel Paulus, mandapoton kuria nadong di Filipi, di bindu napaduahon, jalabohomay di ayat napaduahon. Songonon ma didok disi, laos takas ma tapay hutihut. Gohihamu mahalas ni rohakon, sadama parohaw kamu, sadama haholongan muna, saroha sa pikiran ma hamu. Huli hami sa ulak nari. Gohihamu mahalas ni rohakon, sadama parohaw kamu, sadama haholongan muna, saroha sa pikiran mahamu. Dalam bahasa Indonesia, demikianlah kebenaran firman Tuhan. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Demikianlah kebenaran firman Tuhan. Dihamomang dohot taminang kuriani itu hata, nah hinaholongan di bagasan gowar ni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus. Molo tadado hitahala Kristen, jaladang tapar hatopot dirita, holan na mangulahon jala pauduton, akan narikot di ngolu parsauran di hitahalak batak. Sudido hita kamang dohot taminang, dakkolan tajahahoni, jaladada na holan tapatubigihon, alay narumikot naing ma taulahon. Molotungpe didok pangaripunan ni patiki. Haholongi Jehovah di Batam, sian nasa roham, sian nasa hati-hatem, sian nasa pikiranmu, doh sian nasa gogom. Jala takas do kamang doh taminang, adong do hape, patik yang utama dan yang terutama. Narikot dohot narumikot. Molo narikot na kaning hatani di Batam, haholongi Jehovah di Batam. Doh sudia kanarikoti. Alay narumikot. Haholongi dongammu jolma. Doson dirim sadiri. Kasihilah sesamamu manusia. Sebagaimana juga kamu mengasihi diri sendiri. Hurian itu hatta. Nahi naholongan di bagasan gowar nitu hatta Tuhan Yesus. Akamang dohot taminang. Molo di senggung manang ditaringoti. Aka ulaon parsaoran dohot aka paradatan. Mologok kondo si paimaun jauh-jauh do sialusa. Jala mologok konokku hosadarion roho di ulaukku. Balik sa mologok konommu au marsogot Roma ho di ulaukku. Jadi omma namasa di bagasan ngoluta. Hubungan timbal balik. Molo holong do roham diau. Holong ma rohaku diho. Balik sa molodang holong rohaku diho, bau piatong, dang holong rohaku diho. Ima daging, molomian dope dagingi, say maringanan dope hosomi, say mangingani dope keegoisani, mian di bagasan rohata, molo dilehuku di ausada, balosok kumai diho sada. Alaya kamang do taminang tarajumi ma dirita. Tapar hatopot do, jumolo do debata Allah. Lebih dahulu mengasihi dunia. Barulah saya, barulah kita bisa dan mampu mengasihi sesama. Kamangdut taminang, di bagasat tikion, songo padohan ni si Paulus, tupangisi ni Huria na di Filipi. Ala berbeda do jolmai, berbeda do adati, berbeda do hasomalani. Alay dia do napasadaho na do hotto, dia do napasadaho ko do hottita. Daholan holong ni Tuhan Yesus. Napasadahon, napatomuhon, jalan napaudutok kita. Siya tongan ni bagasta, tutongan ni kuriaon. Kamang dohot taminang. Luar biasa. Paulus mengingatkan. Manosoy, madasdasi, pangisi ni huriay. Asamar si hohot, di bagasan hasitongan ni hatani di bata. Tidak mengutamakan dan tidak mengedepankan kepentingan pribadi. Godang do ita kamang do taminang, molo taula akaulaon, say pitor tapi kiri do, ahama ipola ni ulaw ni. Dia ma keuntungan ni parsaurani, molo ihutonokku
jalarado takku. Pitur keuntungan do merbilang-bilang do perjulu natapatu julu. Kamang dohot taminang. Luar biasa Paulus mengingatkan kuria nadong di Filipi ujui. Di dalam kepelbagaian ini, di dalam perbedaan ini, nama dok gohi hamuma halalas nirohakon. Halas nirohakon na dok si Paulus bukan kepentingan pribadi, tapi kepentingan untuk kebaikan gereja daripada Tuhan. Songoni manang dohot rumah tangga. Di hamuna dua. Di pangoli dohot di orowan. Di bagasan natuari nunga marsiajar hamu. Jalatakas nunga di guru hok kamu. Di dalam konseling pranikah. Jalatakas do di pabotohok kamu. Bahwasanya keluarga itu terdiri lebih daripada satu orang. Mau lebih daripada satu orang berarti ikor-ikot do HP hita maka holongi, mangatusi, memahami dan mengerti pasangan hidup kita. Jadi di hoamang pangoli, di bagasan partikianon, angkat dulu wajahmu. Tuhan tidak mempertemukan laki-laki dan wanita yang sama tabiat. Tuhan tidak mempersatukan pria dan wanita yang sama latar belakang. Tapi Allah kita sendiri mempertemukan dan mempersatukan laki-laki dan perempuan yang berbeda di dalam segala hal. Berbeda dari nama, berbeda dengan marga, berbeda latar belakang asal usul keluarga. Di hoa mang pangoli dang dilehot debata tuho boru raja kukukon gabedongan saripem asa adong muruk-muruk kamu di jabu. Dang dilehot debata tuho boru raja kukukon asa adong songgahammu di jabu. Alai dilehot debata tuho boru raja kukukon gabedongan saripem asa adong do haholongammu di tonga di jabum. Ido jami tata sadarion bahwasanya Tuhan mempertemukan laki-laki dan perempuan di dalam suatu ikatan pernikahan kudus. Laki-laki dan perempuan akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan keluarga. Tadi konon dibawa ma amana dohot inana, rapma di bagasan sadar rumah tangga. Berarti keluarga itu yang telah dipersatukan oleh Tuhan di dalam pernikahan kudus tidak boleh diceraikan oleh siapapun. Termasuk orang tua. Molo didok mar rumah tangga. Molo dihadok manang marhasohotan. Masohot ma dihaposoon, hot ma dihatuaon. Berarti mandiri dalam segala hal. Kalau mandiri dalam segala hal, molo nunga ditadikon anak taihita. Lao pauduton pardonga saripionna tanggung jawab ulaota sebagai orang tua manangiakon rumah tangga anak parumain boru dohot hela. Tangiak tamay, pangiduat tamay. Danga dong besyak keluarga yang mencerai-beraikan anak menantu boru dohot hela. Danga dong be. Molotuk piak kana jolo masa diak kana masa. Apalagi molo pitor dang roha gabion. Pitor godang ma si pikiran. Molo pitor dang roha moraon. Pitor godang ma pergasipan. Pangiduan nami. Siatonga ni Horia. Ido umbain molo halak batak kita. Say didok. Molo napuso pangalapan gugo. Nama tua matong. Pangalapan akapuda. Alani dihita kesudut na tumua. Kita sebagai orang tua. Jadi teladan untuk mereka sebagai keluarga yang baru. Tangiak tai madongani nasida. Sebagai orang tua, sebagai keluarga. Dakola tangiak tai. Dang masadi, dang masohot. Akka ajaran, arahan, tu bagasan rumah tangga ni iana kota. Dang adong behita keluarga nama dok. Salah pilit doho di parumaiki amang. Salah pilit doho dihelaki inang. Dang dohonot tabi.
Molotunga dok piak kana hurang lobi. Naing masyak kita kasudut na tumua. Unang tabuan. Jab gusting na mga ribak na bidangi. Alay tabuan ma jarum na meti. Tadukapi ma. Tasulam ma. Tajay ma. Akka na maribaki. Ima akka persoalan keluarga ni anak kotai. Ima ulauta. Kamang dohot taminang. Dipangido tu hita. Gohi hamu mahalas siro ako. Sadama paruhaw kamu. Jala saroha. Sa pikiran mahamu. Diho amang panguli. Doho dihoy ng orowan. Pertanyaan dari ng pendeta di luar daripada konseling pranika. Pengantin perempuan. Boy do bay nommu si matuam boruon dosondai ng pangitumu? Bisa? Bisa kau kasihi mertuamu perempuan ini? Bisa. Bigay day ng natorasi panguli. Dihamupin natoras ni orowan. Boy do panguli. Calon pengantin laki-laki. Boy do bay nommu si matuami. Dosondamang dohod day ng pangitumu? Boy. Bigay hamuy amang dot taminang. Keluarga parburu. Gitu kan? Karena tidak jarang sekarang keluarga orang Kristen. Apalagi parumah itu si matuana. Molo jonok pitur bau. Songon hawi padais masih ososan. Nagudangan. Apalagi molo pitur jonok pitur roa. Molo jonok pitur bau. Pitur saya dikasipi. Pitur saya dihatai. Dan sebaliknya juga parumain kepada mertua. Jangan jadikan mertuamu itu sebagai sainganmu. Gitu kan? Alaiha hulungammu ma. Si matuami. Dos sondai ng pangitubum. Dito nga ni Jabum. Jadi moloro si matuam marsugot. Julia. Tu Jabum. Molotuk petinggal manang nadidia hamu manjay. Una puter becito dainang. Ya. Nagudangan parumain hola ropi hat ni suamina. Pitor murhing. Nagudangan. Jadi moloro si matuam. Tutongan ni Jabum alay do koko, situa do makuin ak paditani munatuari, patuduhon, perbue, pakobasion ni natua-tuai, ditongan ni rumah tangga. Ido kan? Patuduhon. Songonang do diho amang panguli. Molusuk kun natuari, holong doroham tu orwamon, atar maul murade bana mangalusi. Jalatakas bolak kusukun natuari, pigaliling mahamu mardongan, pitoridok 8 tahun, luar biasa. Pitori suku padita muse heado hamu marbeda jojot tinang padita inna ya molo heaja la jojot marbeda berselisih paham ketika masa-masa berpacaran. Ingat dalam keluarga lebih banyak lagi tantangan. Ingat dalam rumah tangga makin banyak lagi persoalan. Nah gudangan ya alai konadong sepemahaman bahwasanya laki-laki dan perempuan diciptakan Tuhan kalaupun berbeda tetap memiliki kekurangan. Itu makanya kita sebagai orang Indonesia selalu dikatakan tidak ada gading yang tidak retak. Tidak ada manusia yang sempurna. Semuanya kita tetap memiliki kekurangan. Jadi jadikan kekuranganmu itu untuk menutupi. Tidak menjadi suatu kekurangan. Jadikan perbedaan itu bukan menjadi suatu kelemahan. Tapi perbedaan di antara Ananda berdua pada saat ini adalah suatu keindahan yang diciptakan oleh Tuhan. Laki-laki dan perempuan mewujudkan kerajaan Allah. Asa lam denggan, asa lam uli. Terciptalah damai dan sejahtera. Allah sudedu hita, makirim naing manian marlasi roha. Semua kita mengimpikan, mendambakan sukacita ada dalam keluarga kita. Agar tercipta kedamaian, kesejahteraan, kebahagiaan dalam keluarga. Baiklah kita satu dengan yang lain saling menerima di dalam kekurangan dan kelebihan antara kita dengan keluarga. Alani di hamuna 2. Sapala naong di pasada di batahamu di bagasa sadarion. Di pasu-pasu pardonga saripeon. Na pinasahat ni Tuhani marhiti na poso ni debata. Na pinadumu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Tidak ada perkataan, tidak ada perbuatan dalam keluarga orang Kristen dengan singkatan ataupun istilah perceraian. Apapun pergumulan, apapun kekurangan, tetap satu di dalam Tuhan. Jadilah keluarga yang Tuhan inginkan. Jadilah keluarga yang membawa damai. Jadilah keluarga yang tetap bersejahtera di dalam kemuliaan
daripada Tuhan. Tuhan ingatkan kepada calon panguli dohot orowan di bagas atikion. Di hoamang panguli dohot di hoinang orowan. Sadama haholongan muna. Saroha sa pikiran mahmu. Kalau Kristus yang menjadi kepala di dalam gereja. Kristus juga yang menjadi kepala di dalam keluarga. Oleh karena itu, masing-masing kita manusia ciptaan Tuhan harus menyadari keterbatasan kita. Terbatas dalam berbicara, terbatas di dalam bertindak, terbatas juga dalam mengasihi keluarga dan sesama. Jadilah pembawa damai. Di pahut di batama, rumah tangga munaon. Gabi rumah tangga silas niroha. Tangiang nisudi keluarga, orang tua, dan kami juga para pelayan gereja, harapan kami tetaplah menjadi saluran berkat bagi orang lain dan sukacita bagi sesama kita. Anggiatma dipatulis Tuhan ima ulaun parsauratai di bagasan sadarion. Dihamu keluarga besar Sitinjak, dihamu keluarga besar Raja Guguk, toktong tangya kok kamu amang dohot taminang, anak doho parumay munaon, boru dohot hela munaon. Asa toktong na sida gabi paripe rumah tangga ni Huria. Natamana sida situruon jala sibuat dame. Sibuat lastiroha di colotta dohot di joloni Tuhani. Sahat ma hatanauli dohot na denggan. Di bagasan parsaurat tatikyon molo sinemen na ururuk silamlam aiktoba di pesta pamasu-masuon. Di anak dohot boru ni Huria tahun na menek piatong dang marungut-ungut na magodang pe mulak ma di bagasan las niroha. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah ulahan nami madok muliati. Di sarihok kodo Tuhan akan narikot dingulu nami. Jala di paluas sodo kami Tuhan tari parsia tongan di bagas nami. Madapoton mangulahon ulaon parsoran las niroha nami. Di namangudurhon anak dohot boru ni Huriam, disakap dohot pangidoan nasida. Nalaho majalo pasu-pasu pardongan saripioni. Nasiyako na pinasahat ni naposomi. Ditongan ni Huriam di bagasan sadarion. Gohima Tuhan halalas ni Roham. Ditongan ni rumah tangga di anak dohot boru ni Huriam. Nang disudi keluarga na makaholongi rumah tangga ni anak boru ni Huriami. Porsiado kami Tuhan, toktong mahami saurdot di hata, dohot di pabahenan nami. Jalataka sanak dohot boru ni Huriamon, marsi haholongan, marsi ajuan, jala marsi patukolan, diaka nahurang lubi. Molotung adok piaka nahumurang, toktong tubaga sa tanganmu, keluarga nasida, mga lualu. Porsiado kami Tuhan, tukdohwa dohot hagogoon, manarihon akan narikot, di pardonga saripeon di anak, dohot boru ni Huriam, nalaho paujakonmu di bagasan sadarion. Rokop gabi, sahat ro dinasaur matuha. Ido Tuhan pakirimon nami, saluhut naung ro mangudurhon nasida, di tonga-tonga ni Huriamon. Alani pasu-pasu ng keluarga. Lehon hahipason. Dohot kacang ni umur. Dinatoras ni anak dohot boru ni Huriam. Nang salukut na mangudurhon nasida. Pasu-pasu Tuhan ganup agkaulaon. Nahombartu adat abatahon nami. Nalao si pauduton ni nasida. Todim todi porbadia na marhuraja. Jong-jong maho Tuhan di bagasan ulaon. Parsauran nami di tonga ni Huriam. Sahat ro di tonga ni Pugu ni alaman serbaguna ni Huriamon. Patulus jala pasikop Tuhan akan narikoti. Marhapatian di bagasan dami. Holong dohot las niroha. Sahat tu tanganmu Tuhan. Saluhut akka si patupaon ni tangan ni keluarga besar paranak dohot parboru. Jala disudi akan naniotang nasida. Toktong sonang soharibu-ribuan. Dinaborhat sahat ro dinabongot. Tubagasan Uriamon. Ro di tubagasan gedung sorbaguna. Ditongani Huriami. Patulus Tuhan jala pasikop. Saluhut akan narikoti.
Jala toktong marsangap marmulia goarmu. Di bagasan ulaon dohot nasa parsauran na humbartu adat habatahon nami. Asiroham ali Tuhan. Di keluarga besar Parburu. Narona sida sian batu ampar. Mangudurkon manangiakon. Sahatro disudi akka naso hagoara kami. Hipas do Tuhan ganup akka manami. Inanamion di mamangguangoti huriamon. Patulusommu akka narikot di ulaon parsauran nami. Sahatro dinasipul ulaon nami. Ulaon nasida. Tung namulak pe Tuhan nasida tu ganup akka bagas nasida. Madapoton ganup akka keluarga. Dongananmu jala urupanmu. Padau Tuhan marani daging dohot todi. Dikanup akka pardalanan ni ngolu nasida. Sonang so haribu-ribuan. Patuluson ganup akka ulauni. Asiroham ali Tuhan debata Jehovah. Tung tudia pe anak dohot buru ni huriamon mangalaka. Sa itu sima dapotan parsaulian panggabian dohot parkorasan. Sa hatu tanganmu matuhan daging dohot todi nami. Ulaun dohot parsauran nami. Dikijang ni salukut pangiduan nami. Atong jumulo uras buri hami. Sian akka dosa dohot pangalosyon nami. Asa tamahami. Gabi hapeahan. Jala gabi habaoran. Ni pasu-pasum. Tuganup akka nahumaliak kami. Atong jalo Tuhan tangiang pangiduan nami. Nahupasahat nami. Di bagasan gowar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dengan doa kami bawakan insan yang kau ciptakan ke dalam rumahmu yang kudus untuk diberkati. Bersatukan hidup mereka, satu jiwa dan rasa cinta, agar hidup mereka tetap bersatu satu dalam janji yang teguh. Hidup ini bagaikan kapal di tengah